Aku ada Oppo A92 yang LCD-nya copot, dan aku akan menggantinya menggunakan LCD Oppo A92 dari brand Pozi. Dari fisiknya kelihatannya LCD ini bagus dan presisi, jadi langsung kita pasang saja. Hati-hati membuka tutup mesinnya, jangan sampai fleksibel fingerprint-nya putus. Tunggu sampai sekiranya lem LCD kering, baru kemudian lanjut dirakit. Pemasangan LCD Oppo A92 ini sudah selesai. Dan seperti ini hasilnya.